ejiji chimodzi nde mirundi iwiri ndekuri manja mfolo nyendo mfolo ena manja amelela kumbuyoku ena amelela ndithu muru inokhala ndekuri holo ina yake kome ejiji chimodzi ya njombo sondo modzi ya ndithu zinambika motani ameneyi dzulo kuraja mawa adadzuka bwinobwino ndekura aradzuka adapita kumunda adafuna chimanga paka adabwera adzaronola ndauronola ndimene adzali nemsona uluwawa ya ndewo mayiwa poganiza kuti si mwezi wake odara tsono waduwawa ame kunkori mkhozi ukhala kuti marenda ndadari marenda nde kaphindi komweko nkone kuti marenda achindikira kwadi nkori muyenda tizipira kwa Chimbalanga adari sindithuyenda ya nde kaphindi komweko nkumadzabajitsa mavuro orelewa ya mphindi sida kule ayi ndithudi koma si mwezi wake ndithu mwezi ojika wa 7 usikala mapira mapira kwa Chimbalanga Pagaba sawa kabisa. Apa poja uba. Ndapera kugawira. Ayi bani. Ndifuna moja naimba foni kurara. Ngasizorese zingoneke dela lanu lino ngofune mwina mtadze chembula kuri mwina mukazirule kuchiparala. Kuri mwina mkonetse. Ya bori mujisitida nyamule. Ngari mphindi mena amapiri ikanga lina lyori nchamoyo. Tikadanyamule tikadapira nayo ere. Koma pana rivura kuti ngakhale linyamule riyanzuzika tizika bwelaso likafurika somendeje ya ifuka povira tikadaenda chidule koma pobwela tikadavurika chifo yake rinansiya ndithu umene ujembelo chinga osalo sikisi osikisi kodi sisi theka budget zino bado kubado kwa 7 kameno wa 8 koma makama ko 8 zimatheka 7 ayi 7 kukakhala kuchiparala zimatheka ndithu Kano kadatela aruba nali bipinda ngasiwa oluma. Kwa gamuli yako. Mbale ukage kwa yini. Kupundugula. Jambo naye ndewa hapa ngena abantu jambule. Kupundugula msalisi. Apa jorelo na. Mimba ndi modzi. Manja holo. Manja holo. Koma ndeulali esali mara wake wake. Uyo holo ndi. Tako ndili, ine ndili. Ya. Koma mimba ndi modzi. Ya. Ichimeji kodanenga chimodzi. Aya vata ngothoza kuti bodi mayiyo mwina ali bwino kuchipalala kwaje. Kwayo ngaluyembera usuna fuko chidika kuna. Unafika kuti? Ifana nganawi abadeka muzinga mozi yokwire mene. Mesa badali voronde. Zona. Akashobira ofoka kuchipatala. Nde kulwa ta magaza ambiri amene. Aya chabwino. Hayi basi zimachitika. Ndithu. Hayi basi kundira.